Mi ta kere deporte por ta un vehiculo y mester ta un vehiculo unda cu nos por ofrece nos muchanan y nos hobennan un otro oportunidad den bida y tambe proteha nan di locual cu ta desaroyonan aheno cu por influencia nan futuro. Den momento aki mi ta kere Aruba ta den un momento y no ta desde awor, algun aña caba cu nos tin cu para hunto y para keto un rato como pais y den e caso aki mi tin un responsabilidad inmenso den esaki den purba crea y garantisa cu nos tur ta wak e mesun richting no. Deporte ta un vehiculo importante cu por crea cu nos por tog proteha nos muchanan y nos hobennan di no ta participe den actividadnan cu nos no kier wak nan den dje. Oportunidadnan den bida mester keda continuo y e desaroyo cu nos ta wak awokinan por ehempel cu FIFA cu futbol ta na fabor di nan. Coordina pa tin mas infrastructura den nos barionan pa nan por ta participe, pa nan por wordo anima, nan wordo interesa pa ta participe den deporte. Inversionnan grandi cu nos ta wak cu nos kier purba haci den momento aki ta na fabor di e desaroyo ey pero tambe structura deporte mas den locual cu ta nos scolnan. Nos sa e retonan na cas, nos sa cu mayornan ta traha hopi, muchanan ta hopi nan so. Ki bunita lo ta cu si nos por uni como pais y garantisa cu por medio di structura deporte nos por crea otro oportunidadnan pa nos pais. Y esaki ta momentonan cu mi ta kere di reflexion un bes mas pa Aruba. Vooral ora cu bo ta wak Aruba ta un pais asina talentoso y mi ta mi no ta cansa di bisa nos Nos identidad como hende ta nos abilidad cu nos tin, no? Nos identidad ta cu nos ta muchanan, hobennan, hende grandi, personanan cu por papia diferente lenguahe, diferente idioma, nos por, nos ta multicultural, nos por haci, nos tin asina hopi talento, anto e structuranan mester wordo crea y na mayornan tambe purba yuda cu conhunto nos por garantisa miho futuro pa nos muchanan. Mi sa ku e bida ta eksigí hopi di nos tur, pero no ban lubidá e importansia di e kontinuashon di nos futuro generashonnan ku mester karga e pais aki i ku nos kier wak hende felis i muchanan felis tambe na nos dushi Aruba.